Top 8 faktów o Mario Balotelli. 8. Mario, będąc dzieckiem, został adoptowany. Jego biologicznych rodziców nie było stać na utrzymanie dziecka i lekarstwa, które były mu niezbędne do przeżycia. Pomogli wtedy państwo Balotelli, którzy zaadoptowali chłopca, zapewniając mu dostatnie życie. 7. Podczas swojego pobytu w Manchester City został ukarany karą 400 tysięcy dolarów za nocne wyjście do klubu ze striptizem. Piłkarze mieli zakaz na wieczorne wyjścia przed dniami meczowymi. Miało to zapobiec m.in. upijaniu się. Mario jednak nie zawsze był posłuszny. W sumie to nigdy nie był posłuszny. 6. Mourinho spędził kiedyś całą przerwę meczową tłumacząc Mario, że nie może w drugiej połowie dostać drugiej żółtej kartki. Efektem tego była czerwona kartka dla Włocha w 60 minucie spotkania. 5. Mario Balotelli został mianowany ambasadorem bezpieczeństwa sztucznych ogni w Manchesterze. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że sam wcześniej spalił swoją łazienkę po tym, jak odpalał w niej fajerwerki. 4. Jest kumplem Drake'a, któremu zadedykował gola zdobytego podczas spotkania z Meksykiem w 2013 roku. Jeżeli chcesz być na bieżąco z materiałami, daj suba i zostaw lajka. To dzięki tobie ten kanał może się rozwijać. 3. Mario pomógł kiedyś chłopcu, który był prześladowany w szkole. Młody chłopak poprosił o autograf włoskiego napastnika, który zapytał, dlaczego nie jest on w szkole. Młodzieniec powiedział, że jest tam zastraszany. Balotelli udał się więc z chłopakiem do szkoły, gdzie przemówił do rozsądku temu drugiemu. Nie każdy bohater nosi pelerynę, niektórzy noszą irokeza. 2. Będąc zawodnikiem Interu, wystąpił w publicznej telewizji w koszulce Milanu. Mino Raiola próbował zamienić wszystko w żart, mówiąc, że Mario jest jeszcze młody i nie wie, jakie konsekwencje grożą za taki czyn. I 1. Mistrz parkowania. Za złe parkowanie zebrał ponad 10 tysięcy dolarów kary, a jego Maserati było odholowywane 27 razy z różnych miejsc, teoretycznie postojowych. Na dziś to tyle, piszcie, jakie jeszcze znacie fakty o Mario Balotelli. Dzięki, cześć!